Sudah terpasang untuk knalpot Satria FU ya. Untuk Satria FU ini untuk keluaran ya, kisaran tahun 2013-an. Nah, seperti ini ya. Karena untuk corong ini saya lepas, jadi nanti seperti ini. Ini untuk knalpot Satria 4 tak. Akan saya coba untuk tes ya, untuk tes di motor Matic. Nah, untuk cara pemasangan nanti kalian gunakan leheran custom ya, leheran custom. Nanti seandainya masih ada kebocoran bisa menggunakan yang namanya tribon. Tribon ada dua ya, ada yang bersifat karet dan ada yang bertipe keras ya. Nah, seperti ini sebagai contoh untuk Satria. Nah, sementara ini motor Satria saya pinjam dulu ya untuk knalpot. Lalu yang ini sudah terpasang dengan rapi untuk di motor Matic. Nanti untuk klem atau pengikat ya, itu bisa kreasi sendiri. Yang penting untuk pemasangan kuat ya, tidak mudah lepas. Tidak usah panjang lebar, akan saya coba untuk tes suara. Selanjutnya akan saya coba untuk tes suara ya, atau check sound. Nah, untuk hasil ya, untuk hasil seandainya kalian motor Matic itu dipadukan dengan knalpot Suzuki Satria FU yang versi 4 tak, untuk hasil super mantap ya. Di samping suara halus, untuk suara bassnya juga unik ya. Nah, inilah untuk hasil perpaduan atau dipadukan ya knalpot Suzuki Satria dengan motor Matic ya. Dan hasilnya super super mantap. Demikian untuk kupasan
Semoga bermanfaat. Akhir kata, salam rambut jegrang.